Уӕллӕй бӕстӕ бӕрӕгбон, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы дӕр дзы иу сарӕзтой. Хоры зарӕггӕнджытӕ сӕ курдиатӕй аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой. Республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уыд зарӕггӕнджыты конкурс. Мадзал сбастой Къӕбойты Николайы 65 азы бонимӕ. Уымӕ гӕсгӕ азӕлыдысты юбиляры зарджытӕ дӕр. 95 азы та сӕххӕст уыдаид Ачеты Аркадийыл. Уый уыдис республикӕйы хоры зарӕггӕнджыты змӕлдӕн йӕ бындурӕвӕрджытӕй иу. Ацы конкурс бабастой уый номимӕ дӕр. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты скъолатӕ. Фестиваль сарӕзтой цыппорӕм хатт. Дзӕуджыхъӕуккаг къӕпхӕны ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой 45-ӕм, 34-ӕм ӕмӕ 36-ӕм скъолаты ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы архайынц дыууын коллективӕй фылдӕр. Уӕлахиздзаутӕн балӕвар кӕндзысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Конкурсы сӕйраг нысан уыд хоры зарыны фӕтк сывӕллӕттӕн бауарзын кӕнын. Мадзал аразджытӕ та сты республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Абоны конкурс сывӕллӕттӕн стыр бӕрӕгбон у. Мӕ мах зӕрдӕрухс стӕм уымӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ зарын уарзынц абон бон. Уынджы нӕ ратӕх-батӕх кӕнынц, ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ зарыныл ахуыр сӕ кӕнынц ӕмӕ уарзынц зарын.